أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya awali dengan pantun, boleh? Makan durian, makan rambutan. Makan bersama di rumah Pak Lurah. Para hadirin sekalian, mudah-mudahan segera berangkat haji dan umrah. Amin, Allahumma amin. Satu kali lagi, masih mau dengar? Anak raja pandai berkalam, kalam menusuk jiwa dan raga. Mudah-mudahan hadirin yang jawab salam semuanya masuk dalam surga. Amin. Mau masuk surga? Mau sekarang? Mate kitu jolo. Mau masuk surga? Sempajang ki. Sempajang moki. Matinulu moki mabbere jama. Iya? Assara pi naita matu. Masih mau? Sudah mi. Dia itu dia ceramah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi. Gitu. Wa dawaiha wa afiyatil shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sallim. Ah, ketona manganga bawang. Gara-gara sebotol minuman. Rukka pasorana ko sebotol minuman. Gara-gara banyak salawatan, hidup banyak mendapat rahmat. Hobi anak muda sekarang, yang penting salawatan. Kalau lagi kumpul-kumpul, banyak salat, tambah lagi, tambah lagi salawatan. Masa botolo lagi? Iko salawatan madodo suarana, iko botolo, masya Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sama-sama kita hormati, kita muliakan Bapak Camat, ada Pak Camat atau yang mewakili beliau, sama-sama kita hormati. Mohon maaf, Bapak, Ibu Bupati hadir? Ada? Ya? Oh, pulang, berhalangan, harus di sebelah. Nah, mohon maaf, saya belum dikasih panitia ini, siapa-siapa yang hadir, mohon maaf. Sama-sama kita hormati Bapak Kapolsek, ada Pak Kapolsek? Oh, keluar. Pak Danramil, keluar semua ya. Maksudnya ini paling ustaz sih, gitu. Oh, lagi buang hajat ya. Sama-sama kita hormati Kepala KUA, keluar juga. Sama-sama kita hormati Kepala Desa, Bapak Desa apa Ibu Desa? Ibu Desa ya, maaf ya. Ibu Desa, Ibu Kepala Desa Cumpiga. Hadir juga, tadi saya lihat ada Pak Kepala Desa Ulun. Ada tadi ya. Dan juga siapa lagi nih yang hadir? Bapak Ibu pengurus masjid, apa ini? Masjid apa ini? Miftahul Jannah, panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga pada gurutta Ustadz Alimuddin, gurutta Ustadz Rafi, pembacaan sirah nabawiyah tadi, kalau Ustadz Alimuddin yang qari, wah, nyameng pa yengkalinga mappassempajang denre. Manyameng ga massempajang Jumat ki onaro. Masya Allah, ketoni pakkatobbata Ustadz Fajrin, ya, sininna guru-gurutta yang hadir, Masya Allah, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap aktivitasnya. Terkhusus juga kepada alena keluarga besar almarhum Bapak Haji Ngenre, ya, selaku pendiri masjid atau donatur Masjid Miftahul Jannah ini beserta keluarga besar beliau. Ada keluarga beliau? Ya, oh, tadi yang saya tempati rumahnya tadi itu, Masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan pahala jariahnya mengalir kepada beliau. Amin. Juga terkhusus, ini ada dari NU ya, Ustaz tak ini. Ini Pak Ustaz Haji Ghazali ini luar biasa ini beliau, penanggung jawab kegiatan. Jadi dia apa aja telepon kan, sudah posisi di mana Ustaz? Nah, itu namanya panitia yang bertanggung jawab. Harus memastikan posisi ustaznya di mana, de' itu kan, nah, maliweng. Alhamdulillah, Bapak Ibu, jamaah sekalian, mohon maaf saya tidak sebutkan namanya satu persatu karena saya juga belum kenal semua satu persatu. Mohon maaf kalau ada yang saya tidak sebut namanya. Apa, beberapa hari yang lalu saya pergi hikmah maulid di salah satu tempat. Saya ketika ceramah, wengkalingami MC, siapa yang disebut MC itu juga saya sebut. Saya hormatilah Pak Kapolsek, Pak Danramil dan sebagainya. Ternyata waktu itu ada Pak Wakapolres. MC tidak sebut, saya juga tidak sebut. Pura mani maccarama, apakah ada pura kada ada Pak Wakapolres, ya. Jadi saya mohon maaf bila mana ada yang saya tidak sebutkan namanya satu persatu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. Masya Allah, maulid hari ini begitu ramai sekali. De' nagali masijitta. Banyak yang di luar? Di luar banyak? Tidak dapat tempat? Dapat ember? Namu de' gaga tempat naruntu, yang penting dapat ember. Apakah masjid kita ini esso-esso ga mappakuegana tauwe? Setiap hari begini, Bu? Tidak. Mana ke tidak? Mammaulu pite na mappakuro'na. Hah? Eko malleppe tauwe? Oro mato. Eko massempajang subuh? Ya, tapi mudah-mudahan insya Allah atau pole mau maulu ya, berarti lutoki lu masiji. Amin. Karena banyak orang lari maraton bisa, keliling lapangan tiga kali bisa, tapi jokka-jokka masigi matane akka-akka ajena. Kenapa? Makkeda Puang Ta'ala, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir." Iyaro narekko loki nro-nroasi masijidna Puang Ta'ala, yang dibutuhkan adalah iman. Jadi, yekko madodongi teppe'ta, matane tu akka ajeta. Jadi, narekko eloki mukkurui iya teppe'ta, ukurlah langkah kaki kita. Pede matane iyakka ajeta lo mabbere jama ko masigie, manipi-nipi tu teppe'ta. Tapi semakin ringan kaki kita ke masjid, maka berarti iman kita semakin tebal. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka to mammaulu. Apa, saya pernah ceramah di salah satu daerah di Papua. Kebetulan wakil bupatinya orang Muslim, ya, diundang ceramah. Makkeda panitiana, "Ustaz, agaro Masjid Raya dulu ramai sekali, setiap tahun ramai sekali maulid. Tapi iya taungnge de'na maulid ko masigie. Makanya nanti Ustaz, kita itu ceramah itu di masjid baru." Makkeda ka magai, naseng iyaro pengurusuna de'na maulid, nasengngi makkeda bid'ah. Jadi begini Bapak Ibu, iyaro maulid e itu bukan ibadah. Maulid itu bukan ibadah, tapi kegiatan di dalam maulid itu bernilai ibadah. Yekko makkedaki maulid adalah ibadah, manessa bid'ah. Aga yaseng ibadah? Yetosi yekko ibadah, Bapak Ibu. Kalau ibadah, engka rokonna. Contoh sempajang, puasa, haji, engka maneng rokonna ro. Engka rokonna sempajangnge, 13, rokonna hajjie, rokonna puasae, de'na wedding itettang. Yang kedua, kalau ibadah, mattentu wettunna, contoh sempajang. Iyaro sempajangnge kitaban mauquta, mattentu wettunna, bukan kitaban mau-mau kita. Jadi kitaban mauquta, mattentu wettunna, loro, assara, mangaribi, issa. Haji, iyaro hajjie okkopo ri Arafah tanggal 9 Zulhijjah. De'na wedding makkeda tanggal 10 pi seddi wokkopo iya, de'. Karena itu adalah ibadah. Puasa Ramadan adalah ibadah, mattentu wettunna. Yakko maulu, de'ga rokonna, de'tu ga nattentu wettunna. Weddikki ga mammaulu esso? Bisa pappada makko, wedding ga mammaulu wenni? Bisa, wedding ga mammaulu ele? Bisa ga mammaulu araweng? Bisa ga mammaulu subuh? Bisa, tapi iki lo jokka. Tapi bisa. Wedding ga mammaulu, iyaro maulu e de'to ga rokonna. De'gaga makkeda, iye po nessai sengnge maulu, yekko engka tello, yekko engka beppa, yekko engka, de'. Weddikki ga mammaulu, de', wedding ga mammaulu tauwe ko de'gaga tello? Bisa? Bisa, tapi madodo sambenero. Matanrang mani. Wedding mammaulu de'gaga tello, tapi yakika de' napakkuroane. Betul? Betul? Nah, ro mangaku ni ro. Tapi bisa, karena membawa telur bukanlah rukun, de'gaga. Cuma magami, itu adalah bentuk syiar. Yakko engka tellona maroa-roa tosi tauwe maringkalinga ceramah. Iya. Apa iya tu, narekko mengkalinga moki ceramah, insya Allah engka mo tu leppang. Namu cedde mi, yang penting engka mo lalo ko daccule, engka mo tu leppang. Maka dipasenna anre gurutta, yakko de mullepi massempajang, ajjenne moko jolo, ajjenne moko jolo, engka mo tu matu sewwa wettu mucarinna jennemu. Ajjenne moko nasa jolo. Engka sewwa wettu mucarinna jennemu. Limaki sibawa, menreki Juppandang. Eppa passempajang, seddi de nassempajang. Eppa passempajang, seddi de nassempajang. Kira-kira narekko narapi wettu sempajang, leppaki ga mabbere jama yarega na de? Leppa pa, eppa massempajang, namu sopire massempajang to, iyaro seddie. Leppa toni, tapi yekko limaki sibawa, eppa de gaga passempajang, seddi ba passempajang. Kira-kira leppaki ga? Hah? Jadi naisseng ko leppaki sopire. Tapi potensinya kecil. Tapi yekko eppaki massempajang, seddi anggota de nassempajang, makkeda massempajang ki seddi, makkeda iya pale eppaki lo mana kita massempajang. Yekko de massempajang, onroni pale saliweng, jagi sandalae pangkamana malai. Jadi monro saliweng, mannawa-nawai. Daripada majjaga sandalaka, lebbi loka majjenne massempajang tu. Jadi iyaro maksudnya, engkalingamui, engkalingamui, pego'mi, pego'mui, anumui, anumui, ko manui matu, manu matu. Iyaro adanna to riolota makkeda, anumui, anumui. Yekko manui matu, manu matu. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Engkaga parentana Puang Allah Ta'ala ku akorangnge makkeda mauluki? Kaga? Ku akorangnge de' gaga majjello lempu aga maulu, de', tapi ada pesan tersiratnya Al-Quran. Makkeda ku akorangnge, Quran surah Yunus ayat 58, makkeda Puang Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakan, hai Muhammad, puadai Muhammad, bi fadlillah, karena anugerah Allah, wa bi rahmatihi, dan dengan rahmatnya, fabidzalika falyafrahu, hendaklah engkau bergembira. Nasaba pabberena Puang Allah Ta'ala sibawa pammasena Puang Allah Ta'ala, engka laloko mario marennu. Narekko engka pabberena Puang Allah Ta'ala, melliki oto baru, melliki bola baru, melliki bene baru. Engka anakta bergembira, syukuran. Karena itu adalah bifadlillah, anugerah Allah. Wa birahmatihi, narekko engka pammasena Puang Allah Ta'ala, aga parentana Korangnge, fabidzalika falyafrahu, bergembiralah. Jadi, yekko engka pammasena Puang Ta'ala, bergembira. Kalau ada rahmatnya Allah, bergembira. Apa rahmatnya Allah? Rahmat yang paling besar adalah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yero pammasena Puang Ta'ala, nasaba engkainnai ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Puang Ta'ala, Quran surah Al-Anbiya ayat 107, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah engkau diutus Muhammad kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. De'na riutusukko Muhammad kecuali mancaji pammase ri yamanenna alangnge. Jadi iyatu Nabitta pammase ri yamanenna alangnge. Na makkeda Puang Ta'ala, narekko runtuki pammase, fabidzalika falyafrahu, hendaklah engkau bergembira. Nabi, Allah Rabbul Alamin. Iyaro Puang Allah Ta'ala puanna sininna alangnge. Yakko Nabitta rahmatan lil alamin, pammase ri yamanenna alangnge. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro Nabitta diutus sebagai rahmat, pammase. Di ayat yang lain, surah Yunus ayat 58, makkeda Puang Ta'ala, narekko runtu pammasena Puang Ta'ala, fabidzalika falyafrahu, hendaklah kalian bergembira. Utanaiki jolo, iyaro ko mammauluki gembira atau tidak? Senang atau tidak? Marennuki yarega na de? Niga marennu narekko mammaulu tauwe? Marennu maneng. Nomoro seddi marennu pabbalu telloe. Itu pabbalu, ke pabbalu tello koe. Itu pabbalu tello e, he, uleng maulu si. Alhamdulillah. Niga pi marennu? Pabbalu pantengnge. Pabbalu uringnge. Niga pi marennu? Pabbalu werre'e. Niga pi marennu? Tojjokke mammaulu tiwi tello lesu. Namu ustaz e marennu to. Apa engka tega di pantai ustaz. Marennu maneng. Jadi maulid itu merupakan salah satu wujud kegembiraan. Tapi iyaro akorangnge, makkeda akorangnge, iyaro narekko runtuki pammasena Puang Ta'ala, maka berbahagialah, bergembiralah. Tapi di Al-Quran tidak dijelaskan bagaimana caranya kita bergembira. De'gaga najelaskan ri akorangnge, makkeda makku carana bergembira. Jadi, makanya itu, ya, mallelengeng tauwe mengekspresikan kegembiraan. Ada orang bergembira dengan memperingati Maulid. Ada juga orang tidak memperingati Maulid, ya mungkin itu adalah wujud kegembiraannya. Ya terserah. Yang penting jangan saling menyalahkan. Nasaba mallelengeng ekspresi kegembiraan dan kecintaan masing-masing orang. Jangankan kita, Abu Lahab, pernah dengar namanya Abu Lahab? Pernah? Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Iyaro Abu Lahab ditanro-tanro di Puang Allah Ta'ala, ahli neraka. Neke iyaro Abu Lahab amurena Nabitta. Massilessurengngi Abdullah sibawa Abu Lahab. Iyaro Abu Lahab, wettunna jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mario marennui, bergembirai. Sampai-sampai Abu Lahab massidekkai, aga nassidekkang? Tannia tello, tannia manu, tannia panteng, tannia oring, aga pale nassidekkang? Tannia to bembe, aga nassidekkang Abu Lahab? Tau. Tau nassidekkang. Iya riolo engka yaseng budak. Budak, aga bahasa Ogina budak? Ya, ata, ata. Iya riolo engka atanna tauwe. Iyaro Abu Lahab engka atanna makkunrai itella Suwaibatul Aslamiyah. Wettunna jaji Nabitta marennu ladde Abu Lahab, gangkanna nafamerdekai iyaro Suwaibatul Aslamiyah. Iyaro Suwaibatul Aslamiyah, iyanaro matu mancaji indo pasusunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apa indo pasusunna Nabitta, ibu susunya Nabi ada dua, Suwaibatul Aslamiyah dengan Halimatus Sa'diyah. Makanya dalam barasanji, narampi onna gurutta Ustaz Rafi ro, "Attirillahumma qabrahul karim bi arfin syadzim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Wa arda'athu ummuhu ayyaman thumma arda'athu Suwaibatul Aslamiyah." Aga naripasusuni ritu Nabitta ri indo'na siare-are essona, nainappa ripasusu ri seddie makkunrai ritellae Suwaibatul Aslamiyah. Jadi Suwaibatul Aslamiyah adalah budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Makanya Abu Lahab itu setiap hari Senin, setiap hari Senin, hari kelahirannya Nabi, itu mendapatkan takhfiful azab, diringankan siksaannya. Diringankan siksaan Abu Lahab setiap hari Senin karena telah bergembira atas lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab saja yang bergembira atas lahirnya Nabi itu mendapatkan keringanan siksaan, apalagi kita yang sangat-sangat berharap syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de'gaga kekurangan makkeda makko carana bergembira, de'gaga. Akan tetapi, salah satu wujud kegembiraan kita, mammauluki. Iyaro pammaulu istilah mi itu, maulu istilah. Aga bi acarana maulu e pada onna pembacaan, apa namanya, Al-Quran. Pembacaan suci Al-Quran bid'ah atau tidak? Bernilai ibadah atau tidak? Mendengarkan Al-Quran, membaca Al-Quran, semua dapat pahala. Aga pi acarana onna setelah pembacaan ayat suci Al-Quran? Pembacaan sirah nabawiyah. Barasanji. Yakko irampe-rampe Nabitta, bid'ah atau tidak? Tidak, justru dapat pahala nasaba tuli rampe Nabitta to massalawa ri alena. Aga pi denre acarana, sambutan. Apalagi, weh, mohon maaf. Alena tomatoatta ini, Pak, saya lupa tadi. Bapak anggota DPRD Kabupaten Bone yang luar biasa menyampaikan sambutannya tadi. Makkedaka magi nengka wekka eppani periode alena terpilih. Ternyata memang layak dipilih nasaba vokal. Yekko alena mabbicara bangsana denrero, betul-betul meyakinkan. Apa yekko anggota dewan na loyo, ai, de'gaga sumbangan, de'gaga bantuan, magi loyoi. Tapi yekko alena donna, alena puang mabbere sambutan, masya Allah, luar biasa. Mannawa-nawa ka makkeda ka, wih, binningi mappakkoe alena makkatobba jumana, de'gaga to matinro. Sangat-sangat luar biasa. Sanre-sanre ka denre kuna tenre-tenre seddimi mara'i. Saking semangatnya, dan memang seperti itulah yang namanya anggota dewan. Seperti itulah yang namanya wakil rakyat. Ya. Ya. Jadi luar biasa, ya. Mohon maaf, Puang, saya lupa tadi. Begitulah kalau terlalu dekat. Pada matotu itu wedding de lebih tepat macawe ladde. Kebetulan alena paling macawe ko iya denre. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Aga nalo carita onna wallo yo. Tanpa kita lena Puang. Jadi, maulu'e yang mana bid'ah di situ tidak ada. Ya, membaca ayat Quran, sirah Nabawi dan lain sebagainya. Kemudian, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam isuroi malaika'e, malaikat diperintahkan untuk sujud kepada Nabi Adam, tapi tidak diperintahkan malaikat sujud kepada Nabi Muhammad. Maka di Puang Ta'ala, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ini dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 30 diceritakan tentang bagaimana proses penciptaan manusia. Lalu kemudian malaikat itu semuanya disuruh sujud kepada Adam, tapi iyaro Puang Allah Ta'ala de' nasuroi malaika'e sujud ri Nabitta. Tapi memang de' nasuroi sujud malaika'e ri Nabitta, tapi perintahna Puang Allah Ta'ala nasuroi malaika'e massalawa lao ri Nabitta. Jadi Nabi Adam isuro malaika'e suju, iya tosi Nabitta isuro malaika'e massalawa. Iya tega malebbi, sujudna ga malaika'e ri Nabi Adam, yarega salawa'na malaika'e lao ri Nabitta? Sebetulnya semuanya malebbi, sininna, perintahna maneng Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi ada nilai keistimewaan salawatnya malaikat dibanding sujudnya malaikat. Aga, apa keistimewaannya? Yang pertama, iyaro Puang Allah Ta'ala nasuroi malaika'e suju ri Nabi Adam, tapi Puang Allah Ta'ala de' nasuju. Iya tosi Puang Allah Ta'ala nasuroi malaika'e massalawa lao ri Nabitta, terlebih dahulu Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya, dan ayat narampengki Ustaz Fajrin, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Hai orang-orang yang beriman, bersalawatlah engkau. Jadi Puang Allah Ta'ala jolo massalawat. Yang kedua, kalau sujudnya malaikat kepada Adam, itu Allah mengatakan, "Fasajadu illa iblis." Ya. Fasajadu, maka malaikat itu bersujud. Iyaro fasajadu fi'lul madhi, bettuanna ada, iyaro malaika'e riolo suju'i, riolo. Tapi makkukkue de'na nasuju. Riolomi wettunna ipancaji Nabi Adam. Iya tosi salawa'e, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna," fi'lul mudhari. Bettuanna ada, riolo massalawa'i malaika'e, makkukkue massalawa mupi malaika'e, sampai hari kiamat massalawa mupi. De'na paja massalawa, bahkan idi massalawa tokki lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pakkutanana, yekko isuroki massalawa, tegaina salawa kaminang malebbi? Yang manakah salawat yang paling afdal? Nah, ya tegai salawat kaminang malebbi. Jadi iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, riolo wettunna mammiraja Nabitta, inaro biasa irampe. Yekko ibaca mattahiyaki, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Jadi lettu'mi koro, lettu'mi koro wettunna baru-baru Nabitta mammiraja, gangkami koro. De'na, de' baca salawa'e. Iya mani ipatterrui salawa'e, turun mani iye aya'e. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi makkedai sahaba'e, "E surona Puang Allah Ta'ala, iyaro mabbere sellengnge lao ridi, e surona Puang Allah Ta'ala, kalau mengucap salam kepadamu ya Rasulullah, kami sudah tahu. Qad arafna, kami sudah tahu. Fa kaifa nusalli alaik? Bagaimana cara kami bersalawat kepadamu? Pekkuga tosi carata massalawa lao ridi, e surona Puang Allah Ta'ala?" Pabbere sellengnge kaya issenni. Ero denre, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Tapi iyaro salawa e pekkuga tosi? Itanai Nabitta. Nabitta, mammekko Nabitta, cuku'i Nabitta. De'na metta pole Jibril. Pole Jibril tiwi salawa'e. Salawat yang dibawa Jibril adalah salawat Ibrahimiyah. Aga iyaro salawat Ibrahimiyah? Iyaro biasa ibaca massempajaki, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Cuku'i Nabi, cengai Nabitta, nappa napuada ero. Berarti itu datangnya diantar oleh Jibril, berarti datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ulama kita mengatakan bahwa itulah salawat yang paling afdal adalah salawat Ibrahimiyah. Makanya ibaca di ko to massempajang, Pak, iyaro denre sebelum turun iyaro ayat e, gangkami ko sahada ibaca. Begitu turun ini ayat, maka dibacalah salawat itu sampai terakhir. Tegae yang mana betul, pakai sayyidina atau tidak pakai sayyidina atau tidak pakai sayyidina? Ya? Pakai Sayyidina atau tidak pakai Sayyidina? Allahumma salli ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina? Pakai Sayyidina atau tidak? Tunggu dulu. Iya denre Jibril, wettunna pole takkapo Jibril, makkedami Jibril, "Puadai Muhammad, kul, puadai. Allahumma salli ala Muhammad." Degaga Sayyidinana. Wa ala ali Muhammad. Itu yang original yang disampaikan Jibril. Berarti tega cocok, pakai Sayyidina atau tidak pakai Sayyidina? Oh, mappamulai. Mappamulai. Hah? Pakai Sayyidina atau tidak? Nah, jadi begini. Yekko makkutana makkeda, "Ye tega cocok?" Sebenarnya cocok maneng. Tapi tega malebbi. Nah, koro tega malebbi. Yekko de' napake Sayyidina, Allahumma salli ala Muhammad, cocok ni yetu nasaba yetu, itu yang asli dari Jibril. Yetosi ku makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, malebbi iyatu nasaba mappake ade'ki. Mappake ade'ki. Contoh, taddampengka maraja. Makurang ajaraka usedding, yekko makkedaka, taddampengka Puang. Contoh mi ye. Tega malebbi yekko makkedaka, sambutan yang akan dibawakan oleh Andi Muhammad Idris Alam. Dengan makkedaka sambutan yang disampaikan oleh alena to malebbita Bapak Haji Andi Idris Alam. Tega makanja pakai bapak atau tidak? Yekko de' napake bapak, matempo mani dengkalinga. Betul? Matempo mani dengkalinga. Yekko tappa langsung diteppu asenna. Contoh, gurutta Junaid. Yekko makkedaka, makkeda Junaid, wah, tempo dengkalinga. Tapi ko makkedaka, makkeda anre gurutta Junaid. Atau makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad Asad, Puang Haji Sade, kan magello deh, mappakalebbi asenna. Jadi, yekko pake Sayyidina, mappakalebbi asenna. Contoh, yekko makkedai Ustaz Fajring, talengnga wai. Yekko wai talengngi, cocokni nasaba wai metto nellau. Tapi yekko tapatadangi cangkiri, mappakalebbiki asenna. Jadi idi mani, tega tacocoki. Loki ga pakai Sayyidina atau tidak pakai Sayyidina? Yekko makkedaki tega cocok, cocok maneng. Allahumma salli ala Muhammad, itu cocok betul karena sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Jibril. Tapi kalau pakai Sayyidina, isinna Sayyidina pangulutta, sayyid kita, pangulutta, ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyaro salawa'e maega ladde akkegunana, Bapak Ibu. Anakta, engka anakta biccu, Pak, engka paddoangenna pangulutta Ibnu Abbas, pangulutta, engka paddoangenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam lao ri pangulutta Abdullah ibnu Abbas, sahabatna Nabitta. Insya Allah, yekko tabacangengngi anakta ye, insya Allah, namasiki Puang Ta'ala, yaitu anakta menjadi anak yang pintar, yang cerdas, sebagaimana Abdullah ibnu Abbas. Iyaro Abdullah ibnu Abbas, sapisenna Nabitta, sekaligus sahabatnya Nabi, didoakan langsung oleh Rasulullah, dikenal sebagai samudra, samudra ilmu pengetahuan. Aga paddoangenna iyaro? Naponco'mi. Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Coba, Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Dapalani? Dapalani? Depa? Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Tacapu-capu ulunna anakta atau arona anakta, tabacangi ro. Lalu bacakan salawat. Insya Allah barakka'na tu paddoangengnge, barakka'na salawat, mudah-mudahan mattuju tu anakta. Anak kita, takarawai ulunna, tabacangi inna anzalnahu fi lailatil qadar. Insya Allah narekko namaseki Puang Ta'ala, barakka'na itu, mudah-mudahan itu anakta terhindar dari perbuatan zina selama hidupnya. Yang kedua, alam nasyrah laka sadrak. Takarawai arona, tabacangi alam nasyrah laka sadrak. Anak-anak yang sering dibacakan alam nasyrah, insya Allah barakka'na ya alam nasyrah, anak itu akan menjadi lapang dadanya dan ditinggikan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rafa'na laka dzikrak. Jadi, alam nasyrah sampai terakhir. Barakka'na salawat, bacakan anak kita salawat. Mapeddi-peddi i ulutta, Bu, bacakan salawat. Takarawai ulutta, bacakan salawat. Bahkan ada doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya. Kalau ada bagian tubuh yang sakit, maka peganglah bagian tubuh itu dengan telapak tangan kanan, lalu bacakan Bismillahirrahmanirrahim tiga kali. Contoh, sakit kepala. Pegang kepalanya dengan telapak tangan kanan, bacakan Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, lalu bacakan A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Tujuh kali. Bacakan itu. Insya Allah dengan izin Allah, mudah-mudahan mungkin kita sudah berobat ke mana-mana, tapi belum diberikan kesembuhan oleh Allah, maka berikhtiarlah dengan doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapalani. Depa. Oh, tadi matu channel YouTube na, aga senna channel YouTube ta? Ipang Pacubbe. Jangan lupa subscribe, like, and share. Jadi bacakan salawat, berkahnya salawat, mapeddi ulutta, takarawa ulutta, bacakan salawat. Allahumma, ini maponco-poncoi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mapeddi babuata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mapeddi arota, takarawi arota. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Elo ini mana beneta, Pak, takarawa-karawi babuana beneta, tabacangangi salawat. Alam nasyrah sembilan kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Paddoangenna Nabi Yunus, sehingga ia bisa keluar dari perut ikan. Mudah-mudahan anak kita bisa keluar dengan mudahnya dari perut ibunya. Narekko runtuki ibaine macarewe, yekko manenna ibaineta, engka to paddoangenna, takarawe timunna. Nappa tabacangeng salawat. Tapi hati-hati ki, nokko amani. Manengka makkunrai liwa pannennakeng. Ele mannenna, tangasso mannenna, wenni mannenna. Pa engka metto makkunrai, de napaja tuli mannenna, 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 mannenna. Mattamussu, mattamussu, makkeda lakkenna, magi tuli mattamussu ndi, nasa mattamussu memang na ujaji. Ibu, oh Ibu, biasa ki maceko lakketa? Biasa ki maceko lakketa? Biasa. Biasa taballe-balle lakketa? Pura taballe lakketa? Pura. Abala apa tu? Na idi, Pak, pura taballe beneta? Oh, pura to? Si balle-balle itu balle. Si wajah. Pekko gi carana loki menjadi keluarga sakinah? Tenne keluarga sakinah, keluarga sakinah. Sakitnya tuh di sini. Jangan, Bu, ya. Ya. Ai, ti macai. Maka Nabitta, engka tau makkutana saba Nabitta, surona Puang Ta'ala, agaro upegau namanya-manya pappenasa. La taghdab, aja ti macai, aja ti macai. Orang yang suka marah, orang yang suka marah cepat tua. Orang marah cepat tua. Orang tua cepat, orang ke cepat mati. Aja tuli macai. Cedde-cedde macaisi, cedde-cedde macaisi. Maja tuli macai. Salatullah ala Toha Salatullah ala Yasin. Berapa menit lagi nih? Hah? Sampai jam? Jam 5. Dia itu udah sempajang asara. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi contohlah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yekko ampe-ampe Nabitta lo icontohkan maka Nabitta, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Itu Nabitta luar biasa, lebih ladde ampe Nabitta. Natampe dalilna Ustaz Rafi denre. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Na engka ritu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam to matanre siri, nennia maraja appakatuna ale. Nabitta matanre siri, na de'na poji bukkai siri'na padanna rupa tau. Jadi Nabitta yekko engka ja'na padanna rupa tau, de'na poji paui. De'na poji carita jai padanna rupa tau. De'na poji maggosip. Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki maggosip? Wah, biasa sih. Biasa macai, biasa maggosip, biasa mabbelle. Aga tu? Macai apa ya ko anakna mabbelle? Indo'na cueri. Ya Nabitta, de' napoji maggosip, de' napoji pupai pada ja'na padanna rupa tau. Nabi menutup aib sahabatnya. Sampai-sampai engka sewwa wettu, suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam massempajang mangaribi Nabitta, kemudian Nabi dengan sahabatnya itu makan daging onta. Biasa ki manre daging onta. Engka onta di kampotta? Oh, de' gaga. Kasihan deh lo. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam manre onta sibawa sahabatna. Tapi ketika Rasul memakan daging onta, di antara sahabatnya, mohon maaf, ada yang buang gas, buang angin. Aga na bahasana ro? Hah? Oh, betul. Ya, jadi itu missengi. Tiba-tiba ada sahabatnya yang buang angin. Engka sahabat Nabitta tappa nakelo wettu. Itu na tu watanna, iko tappa nakelo ki wettu, de' isanna-sanna, apa isengnge nakelo wettu, de' isanna-sanna messu. Niro ettue, mohon maaf ya. Sisa, iya tu kentut itu beda-beda, Pak. Sisale ettuna to commoe sibawa to kojoe. Ya, mohon maaf. Sisale ettuna to commoe sibawa to kojoe. Yekko to makojo mettu, maloppo. Betul? Nah, patongan gitu. Iyakko to kojo mettu, de' gaga uninna, tapi baunna, woi, samatta lo narenne. De' gaga sammenna, tapi masya Allah. Kebetulan iyaro sahabatna Nabitta, ada yang tidak sengaja buang angin, de' nasana-sana nakelo wettu kasi, tapi de' gaga uninna. Jadi de' gaga misseng makkeda iga mettu. Memang de' gaga uninna tapi baunna, woi. Naracung maneng anggota. Iya tona tu biasana ko to mettu, ka tona tu massappa, niga mettu, niga mettu. Biasana tu to massappa bunga, biasana itu mettu. Jadi, iya ko maddepu-depuang kita pengka to mettu. Biasa tu iya ko engka makkutana, niga mettu? Biasa to lena mettu. Cemi ditanrai. Di makkutana sahabat, niga mettu? Ni, sebenarnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam naisseng taunna ro mettue. Tapi de' Nabitta nasampoi sirina sahabatna. De' najello makkeda iye mettu de'. Disappa-sappani niga mettu, pada pato idi, eko to mettu ku rukka pa, iga mettu, iga mettu. Bang bantu siapa? Boy napala maneng. Nabitta de'. Jadi makkeda sahabat e, Pak, de' galo makkengau, de' galo makkengau. Jadi makkeda sahabat e, Pak, ko bawanne, taroni. Pesseng ri ya, iya ko de' nalo mengau makkeda alena mettu, tapi matu, ko loki massempajang issa, pasti messu majjenne. Jadi matu nigi-nigi tettong majjenne berarti Alena mettu. Netu kan mettu koe. Netu gaga. Nigi-nigi matu messu majenne. Oke. Iya, sahabat makkeda nigi-nigi matu messu majenne kelo issa, berarti alena mettu. Jadi mammekkoni. Tapi Nabitta, aga napegau Nabitta? Nabitta, de nalo pakasiri sahaba'na. Jadi makkeda Nabitta, "Oh sahabatku, sininna tau pura manre daging onta, essu maneng majenne." Magelloki pakabarui jenneta, essu manekki majenne. Jadi pura manre daging, na pura maneng manre daging onta ro sahaba'e. Jadi sininna sahaba'e messu maneng majenne, lo tama sempajang issa, messu maneng majenne, maccue toni messu majenne, iyaro denre to mettue. De natanrai makkeda niga mettu. De nagaga misseng makkeda niga mettu. Lettu makkokko de gaga misseng makkeda niga mettu. Namu iya de tu isseng. Begitulah akhlak Nabi. Makkoro ampe kedona Nabitta sallallahu alaihi wasallam sehingga dikatakan, beliau mengatakan, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Ampe kedo. Namu matanre paddissengetta, narekko de gaga pappakkeadetta, de to gaga nilainna. Akhlak yang paling utama. Pappakkeade. Ampe-ampe malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nasisalangi pendapatna ulamae. Ulama Hanafi, Maliki, Hambali mengatakan, kalau orang sudah makan daging onta, batal wudunya. Kalau Syafi'i mengatakan tidak batal wudunya. Karena engka sababna, ada asbabul wurudnya. Itulah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yekko poleki mammaulu, tappa matu teruntuki maddeppu-deppungeng engka mettu, engngerangi ro makkeda aja tassappa. Aja takkeda bambang tu, de nawedding. De nappalabeki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Sebelum saya akhiri, terakhir yang saya mau sampaikan. Pak, iya, malampe ladde ceramae, dari itu tappa de gaga tama. Keda aga ceramana Ustaz, de gaga wengngerang, iyaro wengngerang, bambang tu. Ya, ku de taga tengngerang, cukup ini yang menjadi nasihat bisa kita bawa pulang. Ada seorang raja, engka seddi raja mellau naseha, mellau pangaja ri seddi ulama. Makkeda iya rajae, "Taddampengekka. Wahai kiai, gurutta, tawerengnga seddi pangaja, tapi ajana malampe, Pak, yakko malampe biasa de gaga mulle tama, maponco'na." Makkeda iyaro to panritae, "Iyana mala pangajae, satu kalimat, semua pasti berlalu." Aga pangajana? Semua pasti berlalu. Iyanaro makkatenni masse makkeda semua pasti berlalu. Agi-agi poleko ri atuo-tuongemmu, ingatlah bahwa semua pasti berlalu. Kalau engkau diberikan kesenangan oleh Allah, jangan terlalu senang berlebihan, karena semua pasti berlalu. Kalau engkau sedih, kehilangan harta, kehilangan keluarga, janganlah terlalu sedih, karena semua pasti berlalu. Pura manekki riolo bahagia, pura manekki riolo sedih, tapi semua pasti berlalu. Sekarang masuk masa-masa pilkada, ya. Dulu pernah kita lewati masa-masa pilpres, ya. Bahkan 5 tahun yang lalu ada dukung Jokowi, ada dukung Prabowo. Ternyata semua pasti berlalu. Yang kemarin ada dukung Anies, Prabowo, Ganjar, tapi ternyata semua pasti berlalu. Makkokkoe pilkada si, yero pilkadae insya Allah uleng 11. Jangan terlalu berlebihan. Kalau menang, jangan terlalu euforia, karena semua pasti berlalu. Kalau kalah, jangan terlalu sedih, karena semua pasti berlalu. Ingatlah, dalam Al-Quran dikatakan, "Kullu man 'alaiha fan," segala sesuatu itu sifatnya sementara. Fana, semua pasti berlalu. Ya. Harta sementara, kaya sementara, miskin sementara, bahagia sementara, anak semen, istri. Mana kayak, oh, istri sementara juga, Pak. Jadi, takkatenni masse ro makkeda semua pasti berlalu. Makanya kalau senang jangan berlebihan. Senanglah sewajarnya, sedihlah sewajarnya, bersyukurlah sebanyak-banyaknya. Demikian yang sempat saya sampaikan dan saya mohon kesediaannya alena gurutta untuk membacakan doa. Ya. Fadal, Ustaz. Demikian dari saya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis.